Asa masuk kita tu parminggota tapaho marohat tamartang yang mahita di bagasa rohat tabi. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus nung sahat hita tuminggu ujung tahun parhuriaon jala parningotan diakan namoding alani hupasahat tamima selamat hari minggu ma dihamu saluhutna di pasunggulhon minggodo hita memento mori lapatanna ingot ari hamamatem martiki jala parsatukina dongoluta di portibion alanido diaraho kita marhite topik minggu sadarion asa di bagasan toruk niroha mangido tutuhata ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami. Atong hita akan na pinarmal ni Jehovah
Jalan toktong marsihol di asin ni rohana. Bongot mahita tu parsoran nebedia. Lau mamuji dohot pasangapot tu hatta. Ro mahita marsoba tu jolona. Maredde mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songono do didok Tuhan Yesus, namo nangido parulosan dohot akka ulos na saksak, jaladang sesauku goarna sian pustaha hanguluan, jala parhatopotokku do goarna di jolo ni damang, doho di jolo ni akka suru-suruanna. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan ni akan nama te dohot akan nama ngulu. Hodo na punahami manang mangulu manang mate pehami. Nak pemardala kami nirura ni linggoman ni hamatean. Dakku habiari hami be hamatean. Ay hodo dongan nami. Dang tartiop hamatean manang tanoma be hami. Ay hodo Tuhan nami nang hukmokop hami. Jala hodo na punahami. Rohami nuaing tuho mangido. Sahat tuho matod dinami dohot daging nami. Asa diho hami manang na mangulu manang na matepe. Saitiop matangan nami. Urubi hami. Marhite-hite pakokok mi. Asa sahat hami tuhanguluan na sora suda. Amin. Mulia
Tangihok kamu mapatik ni debata di minggu tasadarion. Imana tersurat di Heber bidu 10 ayat 36. Ai hebenge todo narosut dihamu. Asa tarulah hamu lo monirohan ni debata. Jala dapot baga-bagai. Rap mangidogogo mahita tu debata mangulahon na hobar tu patik nai. Say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patik ni. Amin. Tatopo tima dosat tatuado pan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata aman nami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa. Dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Say asima roham dihami akan namanggar sakon dosa nami. 2 tahun nema sori mago kopit 10 sian nong songgop tu bangso nami. Torop do na mangae pahiti sian tonga-tongan nami. Jala torop nang namarujung ngolu. Ale Tuhan, sian leleng ni nama sai dohot panginona itu ngolu nami. Daikon lam takas mahamim nian marnida. Holako do si palua do si pangolu dihami. Say marpamuati maroham dihami. Molo ditonga ni pangutak ni nama sai. Sipata hami madele. Dang lamar bisuk kami mamilangi ari-ari ningolu nami. Asi maroham unang jo lalu rimas mumidahami. Tuhan, urupi mahami asalam takas kasih tutuan nami. Marhaposan holan tuho disude namasa ningolu nami. Lehon matu hami todim na badiay. Asa unang ganggu hami di asini roham. Alay asa hot rohan nami marhapur siaon. Lau manggotapon nasa dosa do roha portibion. Asa upasatami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Para siroha jala perdenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang.
dang dibae tu hita hobar tu akka dosatta, jaladang dibalosot tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama mamida akka anakna, asini rohani Jehuba di akka na makabiari ibana, hasangapon madidebata na digijang. Amin. Tabegema virtual core. I don't know about tomorrow. I just live from day to day. I don't borrow from its sunshine, for its skies brighten today. I don't worry about the future, for I know what Jesus said. And today I walk beside Him, for He knows what is ahead. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand. Hari-hari di mana di
Hatani debata turpuk di minggu Arion, imana tersurat di pangukapot bidusada, mamukasian ayat 4 saat rodi ayat 8. Au surat ni si Johannes mendapoton na pituhurian na di Asia. Asini roha madihamu dohot damesian ibana na mangului. Nang manguluhian jalat na naing roh. Nang sian na pitutodi na diadopan ni habang sana. Nang sian Yesus Kristus si tindami aposani na parjolo tubuh sian akan nang mate. Si gonggong akala raja ni tanoon. Ibana dong mapologi kita jalan di palua kita sian dosata hite-hite mudarna. Dijadi hoddo hita gabe harajaon hamalimon di debata. Amanai di ibana mahasangapon dohot hagogoon rodi saleleng-leleng na. Amen. Idama na roha ibana di bagasan onggun. Idaon ni nasa mata do ibana na akan na manulang ibana. Gabe mamumi be ma saluhut bangson ni tanoon mida ibana. Ima tutu. Amen. Audo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata. Debata nuaeng debata naung adokyan na naing roi si gonggom saluhutna. Ima sahatna martua dona akka tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Taha tidak kon maha porsiotai songon nahina tidak kon didongata disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona suatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di parbadia andorang so habubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul tu syamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di parbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan di halak Kristen akka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na medok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot di hanguluan na sora sudah.
Tapi gema tikting di minggu tak. Salam. Horas madhita sasudina. Tabegema titing duriatta ibogasan minggion. Naparjolo goarni minggu. Goarni minggutta sederol ima minggu ujuk tahun pahuriaon. Do topik ajari mahami mamilangi akka ari nami. Nomor 2 namoding. Terselasa tanggal 10 November 2021 nunga marujungolu amang melena panuturi burba ono 2 tahun. Lahir 7 Maret 1950 sia. Alamat Jalan Kebagusan Raya nomor ono pusada RT 02 RW 04 Jakarta Selatan masuk wilayah sektor 5. Dimakamkan di hari Kamis tanggal 10 November 2021 di TPU Kampung Kandang. Jas dari Oma Minggu tanggal 21 November 2021 patu pauni uriatta do pangabulion ti keluarga natinal honna masuk mano pukul 10 sada 30 wib maringanan gedung serbaguna. Tabuam mai tanyakta asatu hatta na mangapuli keluarga na ditinggalon nai. Patuluhon ujung tahun parhuriaon. Sadarion minggu tanggal 21 November 2021 ima ujung tahun parhuriaon. Ibadah dilaksanakan seperti biasa pukul 7 wib bahasa Indonesia, dohop pukul sia 30 wib marbahasa Batak. Sesuai dengan protokol kesehatan dot las dipaduba do paringot akan amoding di bagasan setahun par huriaonon acara di Parai Huria papaton puncak acara tahun pemberdayaan dari Kamis tanggal 25 November 2021 marengana di Sopodel Tower naik batu paudo puncak acara tahun pemberdayaan 160 tahun HKBP bersinar palimahon Pelihat tujolo. Hombartu surat eporus nomor sada pitu telopat garing 030 garing angka romai 10 garing 2021 taring untuk pelihat tujolo bain tupak tuhuria doa LAI tapatuba mai di hari Minggu tanggal 28 November 2021 paunopon padidion nabadia. Dari Minggu tanggal 12 Desember 2021 naik patu paudo padidion nabadia. Pinabato tusude ruas nihuria HKBP Mampang Parapatan. Pinagino matu akka natoras. Naneng mabuan anak konna majalo padidion nabadia. Asa mendaftaron anak konna marhite na majalo jalo mangisi formulir padidion nabadia. Nah pinarade ni huriatta. Waktu pelaksanaan akan dilaksanakan sesuai dengan protokol kesehatan. Pabituhon Satgas Covid HKP Mampang Parapatan. Khobar tu hasil para sermon peralado HKP Mampang Parapatan dari Jumat tanggal 20 November 2021 marninggot situasi Covid-19 na mulai melandai menurun. Di hasil sermon di Parado disepakati lalu membuatkan Satgas Covid HKBP Mampang Parapatan. Alani pinangido matu saluhut ruas nihuria na berkegiatan di lingkungan pergudungan HKBP Mampang Parapatan wajib scan QR kode peduli lindungi jal menguton protokol kesehatan malatama jakka kerjasama. Nomor 2 channel YouTube HKBP Resort Mampang Parapatan. Pinato matu sude ruas nihuria HKBP Mampang Parapatan jakana sebuah persedot di permingguan gani minggu secara offline boy mata batuba diganu bagas di bagas nabe marite live streaming
Boy mataide di channel YouTube HKBP Resort Mang Parapatan. Malata ma dita salhukna. Nomor sia laporan pelayanan tahun 2021 dohot program 2022 setiap dewan dan seksi. Alang jenok nama ujung tahun 2021 pinotoma tuganup dewan seksi par tahun do badan audit HKBP Mam Parapatan asta pasama laporan pakobasion tahun 2021. Nah lumabak ma Minggu tanggal 12 Desember 2021. Asa buai pamasuk ko tu barita jur tahun manang berik HKBP Mampang. Nomor 10 Jawal Natal dan Tahun Baru HKBP Parapatan tabereng ma diharotas adong di tabe 10 sada persembahan tahunan pinoton turuas nih HKBP Mampang Parapatan naso pasaton pelian tahun 2021 boy ma tapasahat marite situata sektor masing-masing 12 Tona Sinode Distrik Walu DKI Jakarta HP 2021 duksi duktik tingon jaudo Tona Sinode Distrik Walu DKI Jakarta tahun 2021. Ulang tahun kelahiran Parhalado dot ruas pasaton selang ulang tahun turuas ni Huriata na ulang tahun di Bogasan samingguon dok hatani debata atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagogoe asa dipati bohamu ditikkinai sada Petrus 5 ayat onom marepengon terlampir akapilian hamulatian dot nasing nasujina ditiktingon taida ma diarotas acara adong di tabe songonima sak nititing huriatta tuat tama mamasuk-masuk. Tonani Sinode Godang, Ton Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nomor 575 garing D angka 8 DKI garing angka 10 sada garing 2021 sejahon di gereja. Madapoton napir sangapan sude ruas dot parhala HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Marhite pajaresot ulan huria di inganan nabe tabe nai ma diamu di bagasat tuhatta Yesus Kristus raja ni huriai di bagasan rohana marpangolion tu debata mardongan uduk dohot serek ni roha di patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik mamukasian hari Rabu saat roh di hari Kamis tanggal 10 saat tanggal 10 lalu November 2021 marengana di Sopomat Pikir Jakarta. Dibuka do Sinode Distriki marite pertanyaan pamuhai. Do marulaun na badia manegion sude ruas ni Sinode Distrik asa mangulhosa di bagasan kolong dohot sadani roha. Di dohotan ni 124 halak sian 105 ruas ni Sinode Distrik. Sinodangan ni tema sadama parohau kamu sadama haulungamuna saroha sapikiran mahamu Filipi 2 ayat 2 do sutema pasauton hasadao ni roha do parea leon di huria masyarakat nang bangso laus dipadar do tema do subtemaon gabe ujahan ni huriatta lau mangarade diri manomu-nomu tahun 2022 gabe tahun kesehatian hasadau ni roha isadok HKBP diarado asa sude paubukon akka program dot anggaran huria mamukasian tiket huria masada-sada satu resort hombartu ulaun kesehatian agak jupang hasadau ni roha do parea leon di tonga-tonga ni huria masyarakat nang basota dinasa ragam ni pakubasion di paru kilo parsinode do pangotak ni pandemi COVID-19 sia
na somarujungan saat ro di tikion. Macetoro do ruasta nang parhalado na marsitahunan saat tun aguan hosa pakoroni COVID-19 siai. Lampu torok na do bilangan niak kana bogos di tonga-tonga ni bangsota alaguan ulaon do dalan ni ngulu. Khobar tu si disusawod do tusude ruas ni huria asa toktong marsi yohot di bagasan hapor siaon jala jugul martangiang tu dewata hurado di protokol kesehatan. Angget tumibu salpu suri magui sian tanoon. Di alas sosidudet tado pakubasion ni distrikta di bagasan tahun 2021 dot sada ni roa ni sude huria dot resort manupai akka ulawoni tari do isian isini berita pangulaon ni preses dot laporan ni parhepengon na dipadar di sinodei di paterdaun salak ruas ni huriatta ima inatta sondang tiar tapu bolon dos nirwana sida di pakabusion di distrikta lasukap rwana sida pasaton sada unit mobil ambulans lau pahicaton pakubasion diakonia yala so parsinode do parsituan ni ruas nang paralado manupai tanggung jawabna tu dana pensiun HKBP ubayan boy tagar dewa jatah hirim do bu tahu goi 47 miliar 515 juta 74.420 sia rupiah nari. Songoni dot sakap patupa sentralisasi parhepengon ni HKBP nang usaho pasikopen tangguja ni HKBP tu sopo marpikir. Ditutupan hurata HKBP do uno ni pakubasion di tahun 2022 tahun kesehatian hasadaun ni roha ganupuria makarikoton hasadaun ni roha asa maritei gabe jupang hadameon dolas ni roha itung-atongan ni huria masyarakat dot bangso alani itopon distrikta do tutolu agenda pokok sido distrik ima sada program kerja tahun 2022 anggaran program kerja tahun 2022 dotolu hasil kerja tim pengkajian klasifikasi resort dalam paapiton hari tahun ni pakubasion distrik itu konsidio distrik do hasil rapot padita HKBP distrik Walu DKI Jakarta di tanggal 21 saat tanggal 27 Juli 2021 nasalpu nama pertemuan tu hari tahun ni pakubasion sulahot tamai distrik on songonima upasat hami tona ni silo distrik on saya ipargo ituat tamahita patuluson akka ulaon naung ditotopon totong mahita tayahai hasadaon etakas do taboto hasadaunido hagota lamangula akka ulaon naubolak dalam mangyahi naumuli tanyok ma hatani tuata nama dok ida ma dengan nai dot sonang nai molo tungpungu sahutulan akana marah-maranggi pasal mesar sebutulu ayak sada Jakarta tanggal 10 lalu November 2001 tabe mardongan tangiang atas guar ni parsinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta preses amang pendeta Bernak Manik master teologia songoni masa ni titing dihita sedarion tuat tama masuk-masuk. Noeng sahat mahita tu perningotan niak kanong modding siat tonga-tongan ni huriatas atau perhuriaon siat tanggal 22 November 2020
sahat tu 21 November 2021 Marit de Mahita. Atangi homma na tersurat di konfesi HKBP taringok tu perningotan ni namodding. Tahapor seai jala tahatidak kodok. Ape do tu jolma mate sahali dungi diuhumi. Namaradian nami bane sian ulon jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni namangulu dohok namate. Asa yeta pe perningotan niakan namodding. Namar ningot ajal tasadiri dohi tadisi dohot pahotton pakirimot tadi hadudumu ni akan naporsea tu di bata dohot pahotton rohat tadui dingulu parukilonon marhiti pudon taalo jalata tulat dopuda hasipelebeguan nama dok adong pardomuan ni toddi ni nong mate dohot jolma namangulu. Waeng begiot tama guar-guar ni ruas ni huriat tanong modding di bagasan sataon parkurionon ima. Na parjulu inang nyonya MS Pangaribuan Delvina Boru Hutajulu tubuh 10 Mei sedesio 45 modding 10 tulu Desember 2020 umur 75 tahun. Na paduahon amang mangunarnar hari pardidi tubuh 7 Maret sadesio paksia modding 20 Desember 2020 umur 71 tahun. Na patuluhon amang Guttur Turnip tubuh 5 November sadesio 65 modding 8 Januari 2021 umur 55 tahun. Napaopaton inang nyonya pardede Mariris Boru Simanukalit tubuh 8 Agustus sadesia 50 modding 27 Januari 2021 umur 67 tahun. Palimahon duli-duli Daniel Partugi Hamonanga Pardidi tubuh 7 November sadesia 86 modding 10 Februari 2021 tutu umur 24 tahun. Napaonopon inang nyonya Ersinaga Tumitan Boru Pasaribu tubuh 24 September sadesia 70 modding sia Maret 2021 tutu umur 50 tahun. Napa pituhon amang Dr. Frederick Washington Panjaitan tubuh 17 Mei sadesia 32 modding 27 Juni 2021 tutup umur 80 sia tahun. Napa waluhon amang Gabriel Sirait tubuh 10 November sadesia tulusia modding 25 Agustus 2021
tutup umur 21 tahun. Napasiahon molenart panuturi purba, tubuh bitu Maret sadasia limasia, modding 10 November 2020 sada, tutup umur 82 tahun, jongjong mahita saluhuna. Naing matakas di rohata taringot tuaka naung moddingi asonang marsak hita songon si pilibi guna somar pakirimoni oddo didok hata ni debata nunga tarbudut hamatean nunga suluk hamonangan jo hamatean di dia hamonangan mi jo hamatean di dia sorok mi asa diari suguti sai masih paida duakan aporsea dung sahak bilakana tu hasonangani. Martangi yang mahita, puji-pujian hasangapon pasak rohanami tuho amang pardinggan basa natok tong mangaliat tiki dihami duriamon sarut Tuhan ima ujuk tahun parureaon disadok HKBP Tuhan namar ningot duhami disude akka dengan nami na parjolo dia lapo tilabungu gudang na siya halak amang nabasah bay ma dengan namion ilabungu pamasik manasida Tuhan tu surgo hasonangan na saliling ni leleng na mulutuk pe Tuhan dibek kami acara paringotan na modding duriam dang na parga ulu kami Tuhan pasung-sunggul sinadangol tuak kadungan nami na parjolo dialapo nang tuak keluarga alai na maringot kami Tuhan di ngulu nami yon martikibedo Tuhan ngulu nami girado Tuhan ari nami di portibion alani Tuhan persiap diri nami, persiap pengulu nami Tuhan, asatok kami marsoba pasangapon guarmu nabadiai, bujumai Tuhan dak kasudai ulang nami, asabu yami Tuhan tolhas tursurgo nai para dihotak kana porsea Tuhan, amang nawasa, ulo mereng doami Tuhan di satau bulunon di COVID-10 sia suri magui
Ngatunggudang Tuhan dongan nami parjolo di alapo di hakawipion. Ala ni Tuhan tuhodo pasaton nami ngulu nami tutiki naro. Asanggiat Tuhan kami hubas. Asunang Tuhan hayu marna leba di kaulon nami. Ileko tiki Tuhan Tuhan adong lo biar pokok siak kami ngulu na denggan parsor na denggan kadongan nami luboy ma tuho Tuhan. Aladang ko Tuhan Tuhan songo dia akka ngulu nami tu tahun naro tu ujuk tahun tu tik tahun baru hari Minggu tu tahun 2022. Olo rahami Tuhan Tuhan sia dongan nami ati nasa sado ami Tuhan anon tu ujuk tahun paru tahun 2022. Ale Tuhan paingok mahami songo dia pe namasa di ngulu nami songo dia pe tiki di ngulu nami tuhodo hami Tuhan marapurusan unalos hami Tuhan madele unalos hami Tuhan gale dia kapakebaikan nami baik duria di rumah tangga nang di negara nami Tuhan amang nabasa tongkodo pason nami huriamon asanggiat boy huriamon pangalap pasu-pasu na boy hami Tuhan na saling sharing martuka pikiran lapadul mutu huriam di gereja Tuhan asanggiat gereja menjadi pengalapan nimual pengalapan pasu-pasu dia kana mauas Tuhan dia kajamita dot hatami nangakas bigon nawi depe tujolanon atok Tuhan homa napasikko ngulu nami mulai sedarion tujolanon asa mulai sedarion glokai masudah Tuhan akan adenggan asa boy hami Tuhan mengapaluasi akan ngulu nami ibu gasan na sa taon Tuhan nga Tuhan ibek kami ngulu nami tuho asang unang marisuang Tuhan itikina hahil di alapo Tuhan nang siap kami Tuhan alay sungod dia pe pangulon nami mangulu manang mati kami Tuhan ikot tuhodo kami mengalu-alu tuhodo kami Tuhan marapurusan dia kangulu nami si ganupare atok Tuhan paubas mahami ngulu nami yon asa si tujuan nami surgo hanguluan na saling-leleng na mahami Tuhan putibiot Tuhan prastutukinan doon ali Tuhan yaki hami ma hasonangan na saleleng dileleng na amang namasa gudang do Tuhan nang pangedon nami itangyang nami yon tuho ali pasikop ma Tuhan tangang mon asanggiat hami Tuhan tong dibukasang ngulu na totong pasangapon buarmu na badiyay atong huriop pe Tuhan dilaw makobasi pagka ulang-ulang tikinaro Tuhan apalagi tuminggu naro Tuhan mulai apen pertama Tuhan dohot persiapan dari tubuh di Tuhan Yesus Kristus para adem Tuhan lamang ulaon akan adenggan disudiak kang ulu nami tadunguyung Tuhan duriamon oma Tuhan tayang nami na pasat kami kolam mangasaon gowarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin. Mari demahitasian buku eden nomor 520 walu. Uhut tapasahat peliata sadaa dohot sadabi.
Damai ni debatan na sumurung siya saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amen. Oras madita saluna. Hurian itu hatta nahin naholongan. Apala di ujung tau perhuriaonon. Dia toi hata ni batado hita. Marhiti hatana natar surat di Pesalmen 10 ayat sada sahat tu ayat 12 hujaha madihita songonon. Tangiang ni si Moses naposo ni dibata. Ali Tuhan, sayhodo haporusan nami marsudut-sudut. Tagas sotubu do piak kaduluk. Jala tagas sodong do pe ditubuhon tanoon dohot portibion. Nunga adok yakko ali dibata. Sian saliling-liling na. Rodi saliling-liling na. Sumwang do gabiorbu jolmai di baiko. Dungi doko muse mula mahamu ale jolma manusia. Ai sobokko sadari natuari nong salpudo na 1000 tahun ianggo di julum. Jala songo sadagas si parjaga di borngin. Diubakodo nasida jadi mate manasida. Manugu nainu ngamartubur diulahe songo duhut-duhut. Torangari marbunga dui jala martubur hape bo dari nai disabido jala malos jadi malos ai siap do hami diberi masmu jala binain ni parpir ni murukmu ubahen topu mago hami unga dibeko hajahaton nami tujulum dosa nami akan nabuni tu hatiuron ni bohim. Ay lamoro do akka ari-ari nami sudina di bayri masmu. Ay songon hui sada do lau sudah ka taon nami. Ari-ari ni taon nami itap ni 70 taon doi. Jala molo marhagugu situtu dia do 20 taon. Jala hinadinggan nasida do hangalutot do hotalu jaon. Ay hatop situtu do lau salpu jala habang do hami. Tungi sematumadda gugo ni rimasmu. Jala dihabiari hoho bartu pangonai ni rimasmu. Sai parrohai mahami. Mamilangi akka ari-ari nami. Asa dapotan rohana bisuk kami. Imasana. Hurian itu hatta nahin naholongan. Apalatongon di minggu hari sedarion. Di pusuni tau perhuriaon manang somal tagoari ujung tau perhuriaon laos di pahobbar tu perningotan nyaka namoding ngatakas na kita bigi marhiti konfesi ni huriatta bahwa peringatan akan orang-orang meninggal itu dimaknai sebagai peringatan bagi kita bahwa kita pun pasti berakhir. Kita pun pasti selesai. Tidak ada yang menetap tinggal di bumi ini. Martangyang edo hita. Martangyang edo yakayanakon. Asang giat sigat jangumur hita sudi jala sehat-sehat. Tetapi tidak ada seorang pun berdoa. Ali Tuhan. Paloas ma siga jangumur inokku amokku sahat tu namar nini marnono mamotar si majujung limutot daging alai molubui unang pola mate jangan dong namar tangi yang songoni sita-sitata mamotar si majujung limutot daging hipas pamatang tiur roha manadikko portibion itak nido. Sesitongna dengan sikap itu kita sadar betul bahwa kita pun akan berakhir dari dunia ini. Dangadong martangi yang unang pola mati hau. Tidak ada yang seperti itu. Yang kita minta adalah umur yang panjang, kesehatan badan,
jala tiurnya roha manadikko portivion unang jolo mahago roha unang jolo sama roha be baru tadikko portivion itu akan menimbulkan dosa baginya dan juga dosa bagi anak-anaknya. Hurian itu hatta yang kedua yang mau ingin kita pahami adalah sasitongna dan apalah rohatta marningot hamatian dan apalah rohatta manopot rumah duka karena di sana ada ratap tangis kesedihan sekalipun usianya sudah lanjut tetapi di situ ada ratap tangis. Iduben na ibadok Raja Salomo di buku Parjamitai tagonado manopot rumah duka daripada manopot pesta pora. Karena dalam rumah duka itu kita semakin diingatkan dunia ini penuh dengan penderitaan. Ale buasa tapatu paparningotan namod dingon. Buasa ikoningoto takkanong modding. Bukankah kita tidak suka dengan kematian? Dangadok kita namar lo meniroha tuudean. Dangadong lo moroha mereng-mereng buhi ninong mati. Ay manang nabi hai tabbado jorbu na berengo buhi na mati. Songo dia pe labok ni buhina. Songo dia pe burjuni ibana tikki mangulu. Aletung solomo rohata mereng buhi ni na mati. Dangadong lo morohata jonok tuudean. Takku botoro pa dia dong siak kita neng horjebu. Ayo dong dibutuh horjebu bu neng man horjebu wah. Ale mulubunin jonok ma tu kuburan. Muluwitur dibuka je witur tu kuburan ma fiuna. Dangadok kita marramani roha songoni. Bahkan kita sangat menghindari asadusian udian. Bahkan itu salah satu kendala bagi kita ketika akan membeli rumah. Jonok tu kuburan bah unang ma eternita do. Itu pertanda bahwa kita tidak suka dengan udian sebagai simbol nih hamatian. Tetapi sekali lagi hari ini kita mengenang akan saudara-saudara kita yang telah meninggal untuk mengingatkan kita. Tapi salpudo siap portivion. Tidak ada yang kekal. Di sada udian pekuburan umum di Eropa. Di surat todo di harbangan ni udiani. Idok ma au saunari ho marsugut. Ini seperti mengingatkan siapa saja yang menghantarkan orang meninggal ke kuburan itu unang songon napa jago-jago hoko. Mulai terhoko sonari ingot ho pitaru ho marsugut. Sehira naing paingoton yak kanong modingi akan mangulu narotu udiani. Engkau juga akan mengalami hal yang sama seperti saya. Alania kamanginang di hari parningotan namodingon kita semakin diingatkan tapi salpudo siap portivion momento mori ingot hari hamamatem. Ingatlah engkau juga akan selesai dari bumi ini. Dumutusido na yung pasahaton ni jamitot tuhita. Bagaimana Musa dalam Mazmur ini menggambarkan kesementaraan kita. Parsatokin. Ngasatokin go muse penderitaan. Itu yang digambarkan oleh khotbah ini. Satokin do. Hape gudang muse sitaonon. Itu sebabnya kita mencari perhentian, paradianan, parsatokinan. Mencari perhentian, mengalului adian. Bagaimana pemazmur melambangkan kesementaraan kita di bumi ini? Iko barhom masongonon na parjulu sumuang do gabi orbuk jolmai di beko. Jadi manusia itu terbuat dari debu dan akan kembali kepada debu. Taboto masongon dia orbuk. Bagaimana dia tidak bisa bertahan lama-lama? Molong orbuk di lantio di busunalugu selesai di mana hilang lenyap seketika. Jadi songo parsal puni orbuk songo nido parsal puni jolmai siak kasianganon hanya sementara. Nah paduahon digobar hodo kesementaraan kita di bumi ini seperti giliran ronda malam, penjaga malam ayat 4.
songon sada gassi ni perjaga borngin. Jadi molo petugas ronda ini gassi ni si jaga bornginon ya sangat terukur. Masuk ibana pukul 2 borngin, kalau tiur hari manuguk nai gilirannya selesai. Gassina selesai. Jadi sangat sebentar, hanya sementara. Seperti itu pemazmur ini menggambarkan kesementaraan kita di bumi seperti penjaga malam. Selesai malam, selesailah dia dari gilirannya untuk menjaga malam. Yang berikut, pemazmur menggambarkan kesementaraan kita seperti rumput songot duhut-duhut. Disabi duhuti selesai maibana. Ay molong tu dak tersabi bidak tua habi. Dan seperti bunga yang berkembang mekar. Berekamu ma songot dia bunga. Pagi-pagi dia berkembang mekar, tetapi pagi harinya dia jatuh. Pitor marurus ma. Ido molo bunga sasitongna sangat menggambarkan kesementaraan kita. Asing majo bungaon, molo bungaon dang melambangkan kesementaraan on. Parjulu do nama nukang yon mati siap bungaon kan itu. Sedia gajang pemurni nama nukang yon. Parjulu di mana mati siap bungaon, dang olo mati bungaon. Nah, jadi kita ingin sebenarnya berjuang untuk bertahan, tetapi ingatlah seperti bunga itu hanya sementara. Begitu mekarnya dia pagi hari, tetapi sore harinya sudah gugur dan layu. Demikian sementaranya, satu kikian. Hitai portibion, hidup manusia hanya sementara. Dan sudah sementara, banyak pula sitaonon, banyak pula penderitaan, hangaluton. Dan ini yang digambarkan oleh Musa dalam Mazmur ini, bagaimana mereka berjalan di padang gurun, walaupun lamanya 40 tahun, tapi itu juga sementara. Jika dibandingkan dengan kekekalan yang Tuhan akan beri, perjalanan 40 tahun itu menjadi gambaran perjalanan kita selama di bumi ini. Berek kamu masaliling mardala di padang gurun, hangaluton, luja male mauas, di buru-buru halak. Dan itu menjadi gambaran kehidupan kita di bumi ini, di Portibion. Sai talpedo hita tuhangaluton, penderitaan, sitaonon, ngasatokin, go musi hangaluton. Itu sebabnya Musa menggambarkan dalam Mazmur ini, dihagrikotoma, dibutuhkanlah hapurusan, perhentian, hasonangan nitodi dalam hidup sementara ini. Kita mencari keteduhan, perlindungan. Dan itu yang digambarkan dalam ayat 1 itu. Ali Tuhan, sahodo hapurusan nami marsudut-sudut. Dialah menjadi tempat perlindungan turun-temurun. Nang pesai di paredi batado narikot dinasida selama perjalanan 40 tahun, tetapi mereka cukup mengalami banyak derita. Ai mangakak borngi donasida sian Mesir di palili-lili Raja Firaun. Ala mangakak borngi do tentu dang dibuat si panganon, dang dibuat parabiton. Tidak ada kendaraan, mereka lari borngin. Tentunya pertanyaannya, bagaimana mereka hidup, makan apa? Mangalangahan na sida. Alaima panarihon di mata. Dalam masa 40 tahun itu Tuhan selalu memberi makanan. Itongos masih panganos si benua gijang. Ganuk marsaro na sida. Setiap mereka berkemah, pagi-pagi hari dalam perkemahan itu Tuhan menurunkan makanan dari surga. Dakya ita dan sida di Mesir. Hidup benar suku-suku roh nasida. Manhu, apa ini? Apa ini nasida matong? Dakya itu ada si panganos songoni. Dia lusima manna, makanan dari surga. Makanan dari surga.
Alai si pangano sia surgui pe makanan dari surga itu jika terus dimakan setiap hari, mereka juga mengalami kebosanan. Ikan hita fi muluna tahu talang, gabi sudah buru, mulut terus mengalangi panggang ayam pe mulut tiap hari, pasti itu tidak enak. Suatu saat kita mencari ikan asin, kan begitu. Idun waeng melorotu pesta, ngaibu ikan asin sejebu. Adang gue biar lang jaga lakana tabu di pesta ini. Jadi lalu tu pesta tu gedung mewah, pestanya mewah, tetapi yang kita makan adalah ikan asin sejebu. Itu menggambarkan hidup kita, tidak ada yang bisa mengekalkan keinginan kita. Duk songoni nasida, bosan dengan mana itu, mereka bersungut-sungut. Marungu tunggu mana sida, nggak gini-gini hati-hati, sudah muak dengan makanan mana ini, maunya makan daging lah. Begitu mereka bersungut-sungut. Dungi mengadu-adu masih mu satu di mata, enggak bersungut-sungut bangsoon nadi Tuhan. Enggak bosan nasida, mereka sudah jemu, gini-gini hati-hati, mamereng mana, mangalang mana nasi benugi jangon. Dan Tuhan berbaik hati, Tuhan mengirimkan daging. Caranya seperti ini. Ketika mereka berkemah, Tuhan mengirim burung puyuh. Roma lotei marharan-haran. Datanglah burung puyuh berbondong-bondong. Lihatlah Manginang bagaimana Tuhan memelihara hidup mereka yang sementara itu. Tetapi melihat daging yang banyak itu, muncullah roh kerakusan. Roma toddi haurmuson. Itu ribuat bima tuluharajang sahalak. Loteon, jegalon. Muncul roh kerakusan. Yalang ma lote. Masih dalam mulut daging itu masih dalam mulutnya, Tuhan murka. Karena mereka dirasuki oleh roh kerakusan. Di baba Nabi dope jagali mate manasida 10.000 halak. Tuhan sangat tidak suka dengan orang-orang rakus. 10.000 halak mate di sih. Itanom ma di sih di perkemahani. Bibil tei makatidakon di baima goarni udian kuburan masal i ala 10.000 halak. Di baima goarnai kibrot ta'awa. Kibrot ta'awa lapatanna inilah kuburan orang-orang rakus. Oma udian nakasimokus. Iba mebilte. Kesementaraannya ingin memuaskan hasratnya, tetapi Tuhan murka. Tetapi Tuhan memelihara sampai mereka menyeberang ke tanah Kanaan. Perjalanan seperti itu digambarkan oleh hidup kita nuaing amang inang. Tahuas sedugudangi portibion, kita puas dengan ini, kita bosan dengan ini, kita ingin yang lain. Tuhan sediakan itu. Tetapi kadang-kadang kita dirasuki oleh roh kerakusan, toddi harmuson. Dan itu sebenarnya yang diperhadapkan tuadupan di mata. Ala saliling merdalak kita portibion, kita melakukan banyak dosa. Itu mabek kita dang manotong. Itu membuat hidup kita sementara. Ala sai mada budohi tatu bagasad dosa. Dan ini yang diperhadapkan di tahta Allah. Dia dupan di mata. Idok nakin ai isima. Siapa yang dapat bertahan jika kita diperhadapkan tungi sema tumadagu kuni rimasmu jala dihabiriho hobartu pangonaini rimasmu. Allah murka akan dosa-dosa itu, pelanggaran-pelanggaran itu. Allah ni doa kamanginang dengan kita sendiri marhiti hadiriota, marhiti hasitongata, kita tidak dapat bertahan. Gabi kosal puma pamatang habusuhonon. Jadi tubuh keperluan kita harus lenyap, ikosal pu.
Siapurtibion, supaya kita nanti dibawa kepada kekekalan Allah, bukan lagi dengan tubuh keberdosaan, alai daging baru, tubuh kekekalan. Idu banedok edetai nasajol mai komate komago sibuki. Daging oddo gaya make jalai koddo malake asatung dengan muse. Jadi tubuh ini harus malake, harus turun kepada kebusukan, tuhabusuhon, asabu kita masuk tu hatotongon ni di mata supaya bisa masuk kepada kekekalan Allah. Allah ni dua kadungat tanong parjolo modingi, nong parjolo nasida mamulus habusuhon. Tetapi ingatlah seperti epistel yang kita baca tadi, ai ibana do Tuhan na mangulu, los ibana do Tuhan yakana mate. Lapatanda di hadapan Allah keberadaan kita sama-sama. Dan adong ibarta tu nasida. Dan adong ibarta tu namati anggo dia dupan di mata. Ibana do Tuhan ni namangulu. Ibana do Tuhan namate. Lalu kelebihan kita apa? Dialah pemilik orang hidup. Dia juga pemilik orang mati. Kelebihan kita apa? Di hadapannya kita sama. Dan suatu saat nanti kita akan berjumpa. Halubiat ta'ima. Tuhan masih memberi kita kesempatan. Ilio debatu hita partikian. Omana ginoar tiki parasian masa pengasihan. Edita nomor 322. Nunga tiki parasian sotong jolo salpui. Maka inilah yang disebutkan oleh pemazmur ini. Sai ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami asada putar rohan nabi isuk kami. Memilangi hari-hari bukan persoalan matematis. Berapa tahun lagi? 70 tahun do HP, 20 tahun do HP, bukan itu maksudnya. Itu sangat mempunyai makna yang jauh dari perhitungan matematika. Unang gepetadok, mulong ano pulusian non sa taon nai na mau unang nita. Mulong 20 tahun non mati na mau HP unang nita. Bukan itu ukurannya. Dang na sumartua na mati poso nang so di eak 70 tu 20 tahun. Mereka bukan tidak berbahagia. Alai behadu hita ketika masih diberi kesempatan mempergunakannya secara bijaksana. Itu bendokon parrohai hamilangi akari nami asa dapotan rohan nabi isuk kami. Ini persoalan waktu amanginang. Hata waktu di hata ni bibil tahun adong dua bahasa anak. Perjuli dok me kronos. Kronos lapatanna sejarah. Tahun naso songonom. Sian hata ido bibil na di bibil tai buku kronika. Kronika lapatanna sejarah. Di hata bata ido di hata Indonesia dok tawarih. Tawarih sian hata kalender tarikh. Jadi ini perjalanan sejarah. Hidup kita adalah perjalanan sejarah. Tawarikh, kronologis, kronos. Kita mempunyai waktu di dunia ini sebagai bagian dari sejarah hidup kita. Imana ginuar kronos. Alai tonga-tonga ni kronoson adong do kairos. Kairos ope tiki, tetapi saat-saat tertentu inilah saatnya. Inilah kairosnya, inilah waktunya. Alanido, sepanjang perjalanan kronos ini, di mana kita sekarang kan itu? Di mana kita sekarang? Sepanjang perjalanan kronos, kronologi. Ini mahitan waing. Dari honot tama mulong alam matua kita juga tahu. Songon jamitan na diri minggui akan ada tanda-tanda. Unang sumamotor rohamu. Tentu mulong 20 tahun honot tadang sila honot biasa rastam na yaw. Ahak aw roa seningo rupan ikan. Kita sudah beri tanda-tanda. Alanido marroha nabisuk. Ajari kami milangi arenami salah putar roha nabisuk kami. Orang yang bijak adalah pertama mempergunakan tiki parasianon untuk perbuatan-perbuatan baik.
Ido. Tak tahu to. Adi kita salpu. Songo panak keworongin hinna Tuhan Yesus. Ai hari dok panak keworongin na tulang. Neng mana ku hami tu jebu muda. Tak idok songo ni. Ai idok songo ni kan marjaga-jaga mahita. Dan Tuhan tidak menyebutkan hari Selasa engkau mati. Ai idok songo ni toy mama jahadi kita sampai hari Senin kan idok. Senin malam kita bertobat. Apa masalah di situ? Ai yang mulai diperjahati idok. Ipai matu hatta. Tetapi dia menjemput kita ketika kita tidak tahu. Tak tahu tuh paling sadi hari. Alanido, orang yang bijaksana adalah pakailah waktu yang sedikit ini untuk melakukan yang baik. Tak tahu tuh menangan dia kita. Allah tahu tuh marsugut kita ikut tahu dan enggan. Sekalipun kita tahu besok kita akan mati, sekalipun kita harus berbuat baik. Itulah orang yang bijaksana. Yang kedua adalah jangan pernah membuang-buang waktu. Odo mulai doko kan jam batak inna kan ini juga persoalan kita. Jam batak alai adong dosan dongat tania setabi. Kalau di sini saudara kita suku Nias, saya juga tahu betul kawan kita ini lebih parah jam karetnya dari kita. Lebih parah. 7 tahun nama ku si dongat tanias. Jadi mulai nang marminggu tu sada huriani halahon. Jepiga masuk amang situ nami ini ngotu situon jam 10 inna. Romai betong tu si tonga 10 kan itu. Sahak mai batu gareja tonga 10. HP nasida marpakas dope. Marpulli dope kan itu. Yang bereng betong ngaropan dita tema martapia bima inna marupani. Jadi begitu molornya. Itu memang tradisi dari Syakutan Nasida la kepulauan dotong pulau Niason. Dengan pala persoalan besar di Nasida malu sudah ropat dita tak persoalan nih. Dengan pala persoalan besar Nasida malu sudah pedidiun. Sudah melua itu enggak persoalan besar karena sangat ditentukan oleh alam. Ba ronakin gelubang macibel ga dang boy ropat dita. Oido toy mak tak pala bohain datang. Nah ini mempengaruhi kemanapun mereka pergi ini mempengaruhi. Taringok tu jam karet nakin. Tetapi kita juga mempunyai cap yang kurang baik tentang itu. Jam batak ninna. Ngalokok tuhitai. Rupanya ini diperhatikan oleh pengarang lagu nomor 122. Husol soli dodosaku. Apa ya? Husol soli dorohaku. Ai gudang ari-ariku. Mawai na bolong. Ini juga dosa. Husol soli dorohaku nagu dosa itu tong. Ai gudang ari-ariku naubain abolong. Jadi mulai tadok ajari kami milangi ari-ari nami asada putar rohan nabi suk kami orang yang bijaksana tidak membuang waktu. Karena waktunya sementara. Jadi cenileo devetik keparasian lakukan yang baik, jangan buang-buang waktu. Atik nomor sugut dohita salpu. Atik na dua rinai. Jadi pergunakan waktu sebaik-baiknya. Itulah orang yang bijaksana. Alaniak kamang do inang nuaing ngatakas tamoto sementara dohita aliadong do hatta paradianan. Idok dia saja hapurusan perhentian. Tetapi kita sangat bersyukur. Macalah surhat tadi bagasak kaporseon aladong dohato tongon di paradiwa. Tuhan menyediakan kekekalan. Seperti dia yang kekal, dia menerima kita dalam kekekalan itu. Nang pekobulusot tado kefanaan ini. Kita harus meninggalkan tubuh keberdosaan. Tubuh yang fana ini harus kita tanggalkan. Asabu kita bongot tuh hatot tongon ni di mata. Taraful masudi keluarga. Natinading ni akka nong parjulu marujung siat tonga-tonga ni huriat tahun. Karena kita tahu sekarang mereka telah terlebih dahulu berangkat pada kekekalan Allah. Mertua mahita ia mangulu dopi hita nuaing. Ala dileho dopi tu hita untuk hidup bijaksana. Berbuat sesuatu yang baik.
Alani jangan pernah sia-siakan waktu ini. Sebanyak-banyaknya lah berbuat baik selagi Tuhan masih memberi kesempatan bagi kita. Songon edit tanah viral nuaing. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini ayo Tuhanmu deh. Jangan sia-siakan. Hidup ini hanya sementara. Alani doa kamainang margugu mahuriatta. Margugu hita saluhuna untuk mempergunakan waktu yang baik ini yang Tuhan masih anugerahkan unang manaili tupudi. Mulai vain partikianon parningotan namodingon dadana pariga-riga bulung. Pariga-riga bulung ni gaol. Dada lau pasiga-siga hinalungun, lau manungguli hinadangol. Tetapi semakin meyakinkan kita, satokin do hita portibion, hita pesalpudo, kita akan berakhir. Tetapi walaupun kita akan berakhir dari bumi ini, Tuhan sudah menyediakan kekekalan. Para dianan nama notong, dia dupan nei, Tuhan sudah sediakan itu. Tu sadu hita musik. Kesana kita akan berangkat. Pajupang do hita musik dohot akan nataholongin na perjului. Sai masih peidado akan naporsei dung sahak bilak kana Tuha sonangani kasong itu diti sangat bermakna irama lagui lam nakuk sahak ma Tuha sonangani tusido kita pasti berakhir. Tuhan beri kesempatan untuk hidup, untuk berkarya, untuk melakukan yang baik. Saatnya kita akan berangkat, tetapi kita tidak berangkat kepada suatu tujuan yang tidak jelas. Alengnya pada itu hatta hatot tongon si jalon niaka naporsia di bana martang yang mahita. Mulai hati Tuhan dihatam napaposon rohanami madalani hasil yang anon satok kesitutu doha medison songon orbuk songon gas sini perjaga songon namar nipi songon duhut songon bunga-bunga songon ini doha medi portibion satok kesitutu di bagasang nguluna satok kini pe saya hangalu tu sabing do jabar nami lu jahami mahiu holsoan alai mauliate madiho ala sairadiho gabi hapurusan nami gabi radiho pangulunan nami mangalak gugu mangalualu mapurus jaldung salpu hami siap portibion nung apa situ tu berohanami ala nung ngadi para deho inganan para dianan nama notong hatot tongomi di para deho dihami mauliate ma Tuhan alani salilingi portibion debe hami say paloas mahami madalani nguluon di bagasa pos niro hatuho asa marbisuk kami paingot kami Tuhan hami pesalpu di siap portibion dangi portibiok kami terus paingot kami sungguli hami ditikina salpu do hami siap portibion nang pedak kuboto hami sa di harina alani paingot kami oleh pala sopi hami yang mangulu do pedi portibion asa sudi hami mangulahon na dinggan unang maparsua sayhon tiki pakion nami matiki na arga nile homi nasa tokkini tuak kaulaon na dinggan iman yang dipengot to hami alania puli maka na marsak akan namatean unang madili na sida molo mangadungi pe alani holong ni roha ma unang mangadungi songo si pilibi guna somar pakirimon ala takas mahwoto hami nuaing pajupang dohami muse masih paidad dohami muse dung sahak bilak kanami tuhasonangani pasu-pasu mahuriamon marsonang-sonang makirim dia si doho tolong ni roham marasa daun di bagasa kolong ni roha manguduti akaula pakkubesion tinanaing patupahan akarapot-rapot ni seksi dewan sahat turapot ni huria say di bagasan roha pakirimo me nasi sada pamatang donasida di bagasako ade Tuhan di patah pasu-pasu sudi parhala duni huriam
marhai pason margugu lau makubasi huriamon na niuluhon ni padi taresot nami sai pargugui parbisuhi parsahalai mana sida Tuhan di bagasatot di parbadia asa marsangap po di sudi ragam ni pakobasion na sida di bagasat Tuhan Yesus Kristus uloy matang yang nami. Amen. Tau ditima marede mahita sian bukuede nomor 820 ayat sada dohut udutna uhut tapasahat peliatta na paduao. Dia
Kuriana hinaholongan ni Tuhatta, masa jopok dua rerita di portibion martibakon hatotongoni. Alani di bagasan serep ni roha mahita mangido tu Tuhatta. Asa dilehot dihita pangatusion na sitong taringot tu cepek ni tikita di portibion. Jala dipatau hita mamilihon sandok ari-arita na nilehon ni Tuhani. Di bagasak kabisuhon nilehon nai patupa lomon ni rohana. Tatang yakom mapiliata. Ali di batama namin na di banua gijang. Odo hararuan ni saluhu sileho-leho na dinggad doho nasaw libasan na mauliutus. Hupasahat tami ma sinalihom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hukus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluh karajomo di tonga-tonga ni huriyam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan dewata nasian nahinan jalan na mangulu ro di saliling nililing na. Hingot tami sedarion akka namate siyak kami naong pajuluho tulabung mo. Hodo nakisu ni banua gijang jala diukapodo di akka na mangasahot Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sedarion marningot ajal nami. Dohot haheyon ni daging dari sugut. Mauliate marohanami tuho alay tubuhoko tuhami pakirimon na mangulu. Gay partoha pami di hanguluan na surasuda. Dada na madili hami diari parningotanon. Are na malungod do hami di sabulo ni tod dinami. Nunga torop dongan nami naong nialak mo. Tau si paingot do ujung nilakkan nasida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakkan nami be. Sesungguli marohanaya bay tiruan na dinggan diakka pinopar nami. Saya puli maka namarsa roha dohot akan namatean. Aso nang mga dungi jala madili na sida. Saitaiti maroha na sida mamereng lupa gijang. Seleho matodim tuhami sa takas di hati dakot tuhami. Naong doho dohami anak mo jala panya diarta na di banua gijang. Sepadaw maganggu ni roha siya kami. Asa hota porsyon nami maniop Tuhan Yesus si pangului. Adura kubulus sami ruralingguman ni hamatiani. Molohomurpe mata nami be. Ukak mamata ni roha nami. Asa takas ni ida dalat Tuhan sonangani. Molo halang dila nami. Sobinoto bimakuling. Pargugui mahay marhiti todim. Asa terjuhok kami. Ali amang. Sahat utangamu matodikku. Jala patiurhian rohanami. Asa hubas lakka nami. Jala sonak kami laumate. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang.
Sai pinarbadia maguarmu, sero maharajomu, sesaut malomani roham di banu tongosongon na di banu gijang. Leo matuhamis dari okang uluas siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa indongan namardu satu hami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahame siap pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu Horas Marita Saluna. I don't know about tomorrow. I just live from day to day. I don't borrow from its sunshine or its stars turn to day. I don't hope